PNTL detein suspeitu ho inisiál JGSJG, ne'ebé alegadamente tama iha sidadaun ida nia uma no tenta kesi vítima nia kakorok. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes informa, polísia detein suspeitu ho inisiál JGSJG, ho idade 22, ne'ebé alegadamente tama iha sidadaun ida nia uma, ho tali tenta atu kesi vítima nia kakorok. Kazu ne'e akontese iha loron 31 fulan Dezembru, iha aldeia 03, suku Fatuhada, Postu Administrativu Dom Aleixo. Ho aktu ne'e, ekipa konjunta tun kedas iha fatin akontesimentu, hodi halo atuasaun no detein suspeitu iha sela polísia Caicoli, hodi hein prosesu kontinuasaun. Iha dia 31, Komandu Munisípiu Dili mós rejista kazu balu ne'ebé maka iha. I iha kazu hirak ne'e ne'e akontese hanesan iha Caicoli, ne'ebé maka iha joven balu ke espontaneamente sira halo kompletu, estuda malu uitoan, maibé ita halo intervensaun kedas, ita normaliza situasaun sira. Mós akontese mós hanesan iha Dom Aleixo ne'e mós ita normaliza situasaun. Iha momentu ne'ebá ita detein mós ita-nia joven kuaze 12 mak mai detein iha eskuadra Dom Aleixo, tanba ita-nia joven sira konsumu alkohol barak. Ita detein sira, depois iha loron seguintes mak ita bele husik fali sira. Durante situasaun la'o di'ak tebetebes, iha dia 31 mai to'o iha dia 1, ita rejistu kazu hamutuk iha kazu iha neen, mak ita rejistu kazu iha neen ne'ebé maka tipu kazu ne'e agresaun fíziku, ofensa agresaun fíziku simples, iha kazu ne'e ne'ebé mak ita rejista, iha suspeitu sira iha na'in neen mós ita detein iha 72 horas para ita kontinua halo prosesu. Iha kazu ida maka akontese iha Fatuhada, iha aldeia 03 Fatuhada ninian maka iha suspeitu ida maka tenta tama ema nia uma la iha, sein autorizasaun, lori tali atu haka'as ema nia, kesi ema nia kakorok, maibé vítima hakilar, viziñu sira mós sai hotu, konsege sira sai kaer suspeitu. I polísia mós kaptura kedas ba foti suspeitu, mai ita detein iha sela detensaun durante 72 horas. Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, durante selebrasaun tinan foun 2026, iha loron 31 no loron 1 fulan Janeiru, PNTL rejista kazu neen, ho tipu kazu agresaun fíziku simples, no suspeitu hirak ne'e detein iha sela, hodi kumpre oras 72, molok kontinua prosesu investigasaun. Júlio Belém, Lúcio Correia, GMN.